Ҳаԥсадгьыл Аԥсны аибашьра хлымӡаах иҭагылан, еиҳараӡакгьы Мрагыларатәи афронт, иара убас Аҭара ақыҭагьы. Ҳара ҳахьынхоз ҳалҵны Тҟәарчалҟа ҳаргар акәхеит, Аҭара иакәшеит аӷацәа. Ҳаб дшыгәхьааҳгозгьы, уи ахы дшаҿагылаз ҳдыруан. Ҳара ҳаҟан аибашьра зегьы Тҟәарчал. Ҳара ҳқыҭа даараӡа игәхьааҳгон, сашьцәеи сареи, саҳәшьа хәыҷи. Есыҽны игәхьааганы Аҭараҟа ҳанбацо ҳәа асалам шәҟәқәа ҩны ишьҭаҳҵон. Уи ҳан инаганы ҳаб илҭарц агәаҳәара ҳаман. Зынӡаскгьы ҳхәыҷқәаӡамызт, сара исхыҵуан 15 шықәса аибашьра анцоз. Аха зегь акоуп, сара сқыҭа салганы сахьыҟаз, уи даара хьаа дуны исыман. Есыҽны исҭахын сқыҭахь ахынҳәра. Сара саб дахьеибашьуаз ақыҭа Аҭара, урҭ еиҳабыс дрыман Кәыҵниа Беслан Забе-иԥа. Есымша аҳәара ҟаҳҵон уи данаҳбалакгьы ҳаб дхынҳәырц азы. Анаҩс аибашьра акыр инеихьаны, ҳаб ҳааигеит Аҭара аерманцәа рқыҭахь. Уи иаҳа ҳара ҳқыҭа иазааигәан. Уа иаҳа лассы-лассы ҳаб даҳбон, ҳаб иашьцәа ҳбон. Иҟаз-ианыз иаҳа иҳаҳауан, иаҳа ҳгәы ҭынчын. Есыҽны Анцәа ҳиҳәон, ҳара ирласны аибашьра еилганы, ирласны ҳаҩныҟа ҳхынҳәырц азы. Ҳхәыҷқәан, аха ҳлымҳа кыдҵаны ҳӡырҩуан аӡә даҳбаны, ианбаҳарҳәаришь абри аибашьра анбеилго ҳәа. Иаҳа-иаҳа иааигәахон аиааира амшқәа. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, цәыббра 27 иӷәӷәаны ахысыбжьқәа ааиуан. Иҟалазеи ҳәа ҳазегьы, аерманцәа инхоз агәылацәа зегьы еизаны, агәарабжьарашәа иҟан, ибжьаланы иааиуан, аӡәи-аӡәи ҳаизҵаауан. Ус ҷкәынак даарылҵын, ижыцәшәа иҟаз, сара, иҳәеит, абар, нахьхьитәи Аҭаратәи ахырӷәӷәарҭа аҟынтәи саауеит, иҳәеит, Аҟәа ргеит ҳаруаа, ушьҭа, иҳәеит, Очамчыраҟа рхы дырхеит ҳәа ҳаиҳәеит. Уи ҳара ҳзыҳәа даара игәырӷьара дуӡӡан, анаџьалбеит, шьҭа ҳаҩныҟақәа рахь ҳхынҳәыр здыруада ҳәа ҳаԥшын. Иҳаԥхьаӡон амшқәа, аиааира амш анбаҳаҳари, ари аҩыза агәырӷьара жәабжь анбаҳаҳауеи ҳәа. Иара уи ауха ҳара ҳаб иашьа дхынҳәны дааит ҳахьыҟаз аерманцәа рқыҭаҿы, Аҭара Армянски ҳәа иахьашьҭоу. Акы шәацәымшәан, схәыҷқәа, иҳәеит. Уажәыҵәҟьа ҳара аиааира ҳгоит, Очамчыра ҳалсырц акгьы ҳагӡам, иҳәеит. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаԥшын. Абар, ахәылбыҽха, цәыббра 30, абыржәаанеиԥшшәа асааҭ 7-ҟа ҟалахьан, ахысыбжьқәа ӷәӷәаны игеит, иадырҩегьых абри арԥыс хәыҷ Аҟәа ргеит ҳәа ҳазҳәаз, аерманы хәыҷы, ихьӡи ижәлеи сгәалашәом аиашазы, дыҩны дааит, аиааира ргеит ҳауаажәлар, Аԥсны ахы иақәиҭыртәит ҳәа абас игәырӷьара жәабжьны иҳаиҳәеит. Аиашаз зегьы аҵәыуара ҳалагеит, ҳгәырӷьеит, шьҭа ҳаҩнқәа рахь ҳхынҳәып ҳәа ҳҳәо, ҳгәы зыдуны, ҳазегь ауха ишышәаҳәоз, ишыкәашоз идыршеит дара абарҭ абыргцәагьы ҳазланхоз, зааигәа ҳаҟазгьы.